Sonjuteron ke inki phole binong Epe Chelsea alongta pangthak swajok Epe Chelsea pen kiplung tanglo BJP mass joining amayalong lampar kaningje puthak lamwai kipi Sonjuteron pu abang pu alanglike inki phole babul rongpi Presiden Korkanthi Epe Chelsea Sonjuteron ke inki phole ajoine si Epe Chelsea along nang pangthak so pu ajoine si lake nilitum Epe Chelsea Korkanthi pen si kiplung chennam lopusi Epe Chelsea Korkanthi pen lamwai kipi Athe alang liphan ar pupen kapasunta cheklojon thom John Pline dolo lapen CEM ta chini nangji alang lilake bong ke joy chenamlo puke athe alang liphan Epe Chelsea pen karplung tang abang phu aphan joining program kibi pen aning gacheparong puke piloma kipudon po lapen alang lijai kathar aphan angthin ke langlo lapen radaphan kachong thui aphan chot pu kaningje ke alang liphan ar pupen pasun tu pot pusi lamthe arbokon lapen ongdung alamthe kaningja puthak mate lampar kaningja puthak Epe Chelsea Korkanthi pen lamthe boydun Sonjuteron ake hai anilitum Korkanthi along Korkanthi hawara along alang li mass joining kidun pen la Epe Chelsea asong phan kalini kalang lang nangkar bok tikang alang Abang solam senilitum puji lapen Sonjuteron ake hai phan se awpel bang ke puji ke lahen lo Sonjuteron ake hai ke lake Haraghat LA along youth secretary ke lilo alang li phan ke chiklojon thomjon pli aprang se alang li phan ke Haraghat LA committee hoi pen se alang li phan ke pasun tuklo lapen labang sobe pasun along pen arpuna pithu bang ke nili phan se arpuna pilo lapen nili se arpu chedeng dun lo lase kadu kawe karbeng long arada tung setame matha nang neje Sonjuteron ake hai ke Haraghat LA youth hoi pen se BJP ke dun lo labang mat anutina bang putina phanta ke than pachini lo alang like Haraghat LA Epe Chelsea Haraghat LA youth secretary gali alang like hinia alama bang ke lahen lo ke hai Daniel Teron ake hai aphan alang di tiket ke 1 people alang lake alang di ke paroka eji BJP along alang di dun pen alang di ali ke en jipha se la solam bang ke ahok ped alam bang ke ake hai Daniel Teron nilitum ex candidate lo Korkanthi along kedam tang MSC election hut alang di phan tiket ke pike central pen ke halaso hut nili phan senang jong lo ama se nili alang di phan neng ke me pen se nili se chedon dun lo Daniel Teron ake hai phan le tilabang so tiket bang ke pilonang pu alang di lapun nilitum Korkanthi president hai alang di witness dolo lapen ladak kidam non BJP along kidodun aprang nilitum Korkanthi along amai pu kongat kiling tadu lapen sing tiso ake hai tadu alang ditum along se nili telepon nang lo se on record do lahai alang la se Sonjuteron ake hai le la nilitum ex candidate Daniel Teron phan ke tiket ke pigali alang li bang so alama ke chiparoka inali radatum la se chini dak nangji klar dak nangji puse la bang so alama ke nilitum lamwoi pi tangkok la se alang li la bang so ka chiparoka bang ke la puson ni ali chu enam de nangji la hai pen ke se nilitum hin pen ke la bang so kaciparoka la person kaciparoka long bangke nilitum abangke condemn lo ke sialam ke dutula Sonjuteron alang like ador kacipado ji phanse Epe Chelsea along la nengkan hini ke thom na chipado na claim dun athe alang li kidam tang congress along setame congress along pen se alang li wanglo haladak alang li adora wederlo la pen Epe Chelsea along wang pen alang li ador nang chepado dun la se Epe Chelsea along ke ko people se ador du pulo athe Epe Chelsea tumke ing ke claim ke dam ing tangkring la pen mesen me et na ke than je ai ka thar sar nili tom phan ke hok alam thanang ji wrong group kadu kawe kachari kuson se kachalom nei ma kachari nang ji ma lahai alam klar dak benili tum nang thana posi ador du pigla pen BJP tum ke ji hok piglo la bang so ador du up setame nili tum pudam ji bang ke lahen lo nali tum la non Sonjuteron phan ke pon det ke inki poliason ro la ke nali tum ing thak soji lan vel Korkanthi along pahai long le lo puke alang gitu le rati karjui gali nasi arna mahir jume do Epe Chelsea tum phanta kapen rat nang chini dun lo
masih non phong MLA ke rada tu APSLC pan pahai vek tu ate kidu kisung kime ke heno BJP pan news salong posta me social media long posta me tek prong lo ha bidasing leng pen danglok ha la dorsingong hang lam gining je lam kang le gining je lahai pen chenglok pini hat tapat along kithi ke jang lahai pen danglok posi karbia khai ke aso sentiment dotang lo lasi sonju teron le pahai long lelo pule alang lam de karju laji kali rat ke athik juga MP hu chidam tang sitami alang li mithang dim ke alang li chiphai on e alang li ke joka dim long mang erem de lasi karbiang long arat la pen korkan thi long ke do APSLC phan ning khang samarat nang li tum ning biri lasi nang li tum long sinili tum tar jap thiblo nang li tum sita minili tum long le nar jap don thibno ili to APSLC pahai na an ke ili tum kupi ma ke nangi an sita me ili tum long po athe non ke dam tang sita 215 ta LP teachers non February non la Oktober 26 tarikh ke join po nili tum APSLC akar bi phan nang PPD lo to lata kroilu seta BJP long an anak ke hek an anak ke re an anak ke plango somar ke du anta haladak labang so teacher apo solong inut vet silong dun uncol lasi laha kisung do pik ili tumlong lasi laha hai tek long ben si rat ke non phong ke BJP phan ke wud jog dilu Dokmoka pen Sonjoy Terang News First PSLC phan ke kroya rat tum